Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем республикӑн 2014 тата ун хыҫҫӑнхи икӗ ҫулхи тӗп финанс документне иккӗмӗш вулавпа йышӑнчӗҫ, юридици вӑйӗ пачӗҫ. Депутатсем хальхинче ноябрӗн 14-мӗшӗнче пӗрремӗш вулавпа йышӑннӑ саккун проекчӗсен шӑпине татса пачӗҫ. Парламентарисем ӗҫе ҫитес ҫулхи бюджет схемин проектне сӳтсе явнинчен пуҫларӗҫ. Чӑваш Республикин 2014 ҫулхи тата планпа пӑхнӑ 2015 тата 2016 ҫулсенчи республика бюджечӗ ҫинчен калакан саккун проекчӗ ӑна сессин юлашки тапхӑрӗнче иккӗмӗш вулавпа йышӑниччен темиҫе ала витӗр тухнӑ. Комитетсенче тӗплӗ тишкернӗ, улшӑнусем кӗртнӗ. Тӳрлетӳ таблицисем хатӗрленӗ, халӑх итлевне ирттернӗ. Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ Михаил Ноздряков республика бюджечӗ пӗтӗмпех социаллӑ пӗлтерӗшлӗ тата шайлашуллӑ пулнине палӑртрӗ. Ҫитес ҫулхи бюджечӗн тупӑш пайӗ 32 миллиард та 400 миллион тенкӗ пулмалла. Ку кӑҫалхи шайпа танлаштарсан 92%. Тӑкакӗ 35 миллиард ҫурӑлӑх. Дефицит 3 миллиард ытларах. Бюджетри укҫан пысӑк пайне халӑха социаллӑ пулӑшу пама, общество инфратытӑмне аталантарма тата экономика ӳсӗмне хывма палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех ҫурт-йӗр тума, сывлӑх сыхлавне ҫӗнетме, ҫул-йӗр фондне пуянлатма, агропромышленноҫ комплексне аталантарма сахал мар укҫа уйӑрӗҫ. Измененисем кӗртнӗ чухне хамӑр Чӑваш Республикин бюджетне ӳстернӗ 800 миллион тенкӗ таранах. Ҫавӑнпа та унсӑр пуҫсӑр кун бюджетӗнче Раҫҫей Федерацийӗнчен килнӗ укҫи те курӑнмасть. Мӗншӗн тесен вӑл пулать январьте е февральте ҫитес ҫулта. Ҫавӑнпа та ку вӑл бюджет пӗлтӗрхинчен пӗрремӗш йышӑннӑ объемран пӑртак пысӑкрах. Патӑрьел районӗнчи Красное знамя хуҫалӑх ҫулсерен лайӑх кӑтартусемпе савӑнтарать. Кӑҫал вӗсем 230 гектар ҫӗрулми, 30 гектар сухан ҫитӗнтернӗ. Вӗсене упрамалли хранилище, ҫӗнӗ ферма тума тытӑннӑ. Хуҫалӑхра сӗт сутса та тупӑш илесшӗн. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ хальлӗхе 600 пуҫ. Вӗсен йышне тата ӳстерме шутлаҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама патшалӑх та пулӑшать. Эпир каламалла сахал мар пулӑшу илетпӗр. Паллах, вот кунта пысӑк сӑвӑмлӑ ӗнесемпе литр пуҫне сӗт илесси чылай юлашки ҫулсенче вот йышӑннӑ программӑсем чылай пулӑшу пулӑшу параҫҫӗ. Хальччен сӗт туса илесси питӗ пӗчӗк шайраччӗ пулсассӑн кӑҫал хакӗсем те ӳсрӗ сӗт хакӗ. Республикӑн возможностӗсем сахалрах, но ҫавӑнпа та эпир вот ҫывӑх вӑхӑтра Государственная Думӑна тухасшӑн предложенисемпе хӑш-пӗр ял хуҫалӑхне Российской Федераци енчен ытларах пулӑшмалла тесе шутлатпӑр. Ку ҫителӗксӗртерех вот кӳршӗ ҫӗршывсемпе илес пулсассӑн, Европӑри ҫӗршывсемпе илсессӗн ку пулӑшу ял хуҫалӑхне пулӑшасси, паллах, сахалтарах. Депутатсем кун йӗркинчи ытти ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Владимир Путинӑн йышӑну пӳлӗмӗнче пӗрлехи консультаци кунӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Енри Росреестр, Кадастр палатин, Федерацин налук службин ӗҫченӗсем тӗрлӗ ыйтусене хуравларӗҫ. Куҫман пурлӑх тӗлӗшпе килӗшӳ туни, налук тӳлевӗсем, пурлӑха тата унӑн кадастр хакне палӑртасси, пуҫа ватмалли нумай. Паллах, мӗнпур ҫивӗч ыйтӑва пӗр-пӗччен татса пама йывӑр. Ҫавӑнпа республикӑри тӗрлӗ ведомство консультаци кунӗсем йӗркелет. Ҫынсем хваттере пӗр ҫынран теприн ҫине куҫарма, йӗркене пӑснӑ килӗшӳсене суд тӑрӑх тавӑрма тата ытти ҫивӗч ыйту пирки кӑсӑкланаҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗн йышӑну пӳлӗмӗнче 3 сехет хушши администраци специалисчӗсем, нотариуссем, адвокатсем, банк ӗҫченӗсем тӗрлӗ енлӗ пулӑшма тӑрӑшрӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Шоколев, Республика. Амӑш капиталӗ нумай ҫемьене сывлӑш ҫавӑрса яма май пачӗ. Хӑшӗ-пӗрне ҫак укҫа ӗмӗте пурнӑҫа кӗртме, кил-ҫурт хӑпартма, хваттер туянма пулӑшать. Паян Муркаш районӗнче амӑш кунне халалласа пысӑк уяв иртрӗ. Чи кӗтнӗ самант амӑш капиталӗн сертификатне пани пулчӗ. Муркаш районӗнчи Мимикасси ялӗнче пурӑнакан Лукояновсен ҫемйишӗн пысӑк савӑнӑҫ ҫитрӗ. Паян вӗсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн ячӗпе 100 000 тенкӗлӗх сертификат пачӗҫ. Надеждӑпа Михаил ҫемйинче тин кӑна икӗ паттӑр Дениспа Дима ҫитӗнетчӗҫ. Икӗ уйӑх каялла вара Лукьяновсен тепӗр ывӑл Евгений ҫуралнӑ. Сертификатпа мӗнле усӑ куратӑр тесессӗнех ҫамрӑк мӑшӑр тӳрремӗнех ачисене ӳстерме тет. 408 000 сертификат панӑ, халь паян вун 100 000 сертификат пачӗҫ. Кайран пӗрле ҫакӑнпа пӗрле эпир ачасене валли. Хваттер тесе парасшӑн хулара. Чӑваш Енре кӑҫал амӑш капиталӗн сертификатне пӗтӗмпе 48 пин ҫемье илнӗ. Вӗсенчен 25 пинӗ пурӑнмалли условисене лайӑхлатнӑ. 800 ҫемье аслӑ ачисене вӗрентме усӑ курнӑ. Чӑваш Енре амӑш капиталӗн сертификатне илекенсем ҫулсеренех йышланса пыраҫҫӗ. Ку вара ҫемьере иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш ача ҫуралнине ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров. Шупашкарта 2015 ҫулти сентябрь тӗлне ҫулталӑк ҫурӑ тултарнӑ мӗнпур ачана ача сачӗпе тивӗҫтерме шантараҫҫӗ. Паян акӑ тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн 78-мӗш ача сачӗ хута кайрӗ. Калинин районӗнче пурӑнакансем ҫак савӑнӑҫлӑ саманта тахҫантанпах кӗтнӗ. Садикре черет пысӑк пулнӑран ашшӗ-амӑшӗ ӗҫе те вӑхӑтра тухайман. Пурин те аслашшӗпе асламӑшӗ ҫук-ҫке-ха. Малтанхи садик вара хӑрушла юхӑннӑ пулнӑ. Унта ачасене аталантарма пӗр услови те пулман. Пӗр вӑхӑт вӑл хулари пӗр предпринимателӗн харпӑрлӑхӗнче те пулнӑ. Хула ертӳҫисем ҫине тӑнипе ӑна унтан туянса тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Строительсем тӑрӑшнипе Пучах ача пахчине 9 уйӑх хушшинчех йӗркене кӗнӗ. Чӑннипех паян питӗ пысӑк уяв, мӗншӗн тесессӗн ҫӗнӗ хулара ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлать. Мӗншӗн тесен уйрӑмах паллӑ ҫак пирӗншӗн событи, мӗншӗн тесессӗн кунта уйрӑм ҫынсем тата республика шайӗнчен, хула шайӗнчен укҫа-тенкӗпе пӗрле пӗрлештерсе ҫак ӗҫе туса пыни савӑнтарать. Мӗншӗн тесессӗн яланах халӑх пуҫтарнӑ бюджет укҫипе кӑна усӑ курмалла мар, ҫав шутрах уйрӑм ҫынсене, хӑйсен ӗҫне малалла ачасемпе ҫыхӑнтарса ӗҫлекен ҫынсене ҫак ӗҫре хӑйсен кӑмӑлне тивӗҫтерме май туса памалла. Ку енчен эпир калатпӑр ӗнтӗ, ҫӗнӗ саккун, йышӑннӑ саккунсем ҫак мелсене туса пама пулӑшаҫҫӗ. Шӑпӑрлансем пӗр-пӗринпе хутшӑнса ӳсни нимӗн те ҫитмест тем тесен те. Садикре ачасене аталанма, тавра курӑма ӳстерме майсем ҫителӗклӗ. Музыкӑпа физкультура залӗ, логопед, психолог, медицина кабинечӗ, вылямалли пӳлӗм пур. Пучах ача садне 240 шӑпӑрлан ҫӳреме пуҫламалла. Ашшӗ-амӑшӗ кӑмӑллӑ, пӗчӗкскерсем вара нихҫанхинчен те савӑнӑҫлӑ. Тахҫан хупӑннӑ ача сачӗсене каялла тавӑрасси, вӗсене ҫӗнӗлле майсемпе ҫӗнӗлле хута ярса ӗҫе кӗртесси пӗрремӗш вырӑнта. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫӗнӗ садиксем уҫасси. Ку эпир шанатпӑр кӑҫал хулара пилӗк ача сачӗ хута каять тесе. Ҫавӑнпа та эп тав тӑвасшӑн пурне те кам ҫак ӗҫе хутшӑннӑ, уяв ячӗпе пурне те. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов каланӑ тӑрӑх, 2015 ҫулта ҫулталӑк ҫурӑ тултарнӑ ачасем валли садикре пурне те вырӑнпа тивӗҫтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Ҫӗнӗ Шупашкарта Мускав тата Пӗтӗм Руҫ Патриархӗн иккӗмӗш Алексийӗн палӑкне уҫнӑ. Турра мухтаса литурги ирттернӗ хыҫҫӑн Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗ Варнава палӑка сӑвапланӑ. Уява тӗн ҫыннисем тата Турра ӗненекенсем йышлӑн хутшӑннӑ. Патриархӑн бронзӑран ӑсталанӑ бюстне Ҫӗнӗ Шупашкарти Владимир кнеҫ ячӗпе ҫӗкленӗ собор умне вырнаҫтарнӑ. Шӑпах иккӗмӗш Алексий Чӑваш Ене 1996 ҫулта килсен ҫав храмӑн тӗп престолне сӑвапланӑ тата ӑна собор статусне панӑ. Паян Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин музейӗ уҫӑлчӗ. Ӑна пуҫаракансем вунӑ ҫул ытла ҫак шухӑша ӑша хывса пурӑннӑ. Музейра хальлӗхе икҫӗр алла яхӑн экспонат. Вӗсен пысӑк пайӗпе Чулхулари Курган шырав организацийӗн Чӑваш Енри полномочиллӗ представителӗ Полина Груздева тивӗҫтернӗ. Университетри тупрапа Регина Кубайкина паллашрӗ. Юлашки салтака пытармасӑр вӑрҫӑ вӗҫленмен, тенӗ Александр Суворов полк элтеперӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн историпе географи факультечӗн ӗҫченӗсемпе студенчӗсем тӗрлӗ ҫӗршыва пӗр тӗвве пухакан асӑну вахтине хутшӑннӑ. Кӑҫал ӑна Курск ҫапӑҫӑвӗ иртнӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалланӑ. Шыравӑн тӗллевӗсенчен пӗри – хыпарсӑр ҫухалнӑ салтаксене тупасси тата вӗсене тивӗҫлӗн пытарасси. Пархатарлӑ ҫак пуҫарӑва пула кӑҫал 11 салтак шӑпи уҫӑмланнӑ. Кӑҫал вӗсем Смоленск облаҫӗнче пулнӑ. Ҫав ҫавӑнта кӑҫал 700 ҫын пухӑннӑ. Унта пирӗн ҫӗршывран кӑна мар, кӳршӗ ҫӗршывсенчен, калӑпӑр, Украина, Казахстан, Белоруссинчен пулнӑ. Тепӗр ҫул ҫуркунне пирӗн студентсем Волгоград облаҫне кайма шутлаҫҫӗ. Анчах тепӗр ҫул кӑна мар, малашне те ҫак ӗҫе тытса пырасшӑн тепӗр. Ҫавӑнпа та музей тунӑ, ҫав тӗрлӗ ҫӗре музее яланах улмаштарса тӑратпӑр ӗнтӗ. Фляжка, хуран, пиҫӗхе тата ытти хатӗр Чӑваш патшалӑх университечӗн музейӗнчи. тивӗҫлӗ вырӑн тупнӑ. Унта вӑрҫӑ хирӗнче салтаксем усӑ курнӑ япаласене йышлӑ танлаштарса кӑтартнӑ. Вӗсене Тверь, Псков, Ленинград, Волгоград, Смоленск облаҫӗсенчен илсе килнӗ. Ҫын, гражданин, ӑсчах. Студентсен ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗнче ҫамрӑк историксемпе географсем Курск таврашӗнче вӑрҫӑн хӑрушӑ кунӗсем пирки калаҫрӗҫ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ салтаксен паттӑрлӑхӗ пирки тепре аса илчӗҫ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Кӑвар чӗреллӗ поэтӑмӑр кун-ҫулӗ пирки каласа паракан, унпа ҫыхӑннӑ япаласене упракан Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши музейӗ ҫак кунсенче 10 ҫул тултарчӗ. Пӗчӗк, анчах пӗлтерӗшлӗ юбилея аваллӑх ҫӳпҫин аталанӑвне мӗн никӗсленнӗренпех пулӑшса пыракансем тата поэт пултарулӑхӗпе кӑсӑкланакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫеҫпӗл Мишши музейӗн директорӗ Антонина Андреева уява уҫнӑ май вилӗмсӗр поэтӑн пурнӑҫӗнчи паллӑ самантсене аса илчӗ. Килнисене ентешӗн кун-ҫулӗпе, пултарулӑхӗпе паллаштаракан экспонатсем ҫинчен, музей ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа пачӗ. Тума тӑрӑшрӑмӑр мӗн хал ҫитнӗ таран ҫак 10 ҫул хушшинче. Темиҫе конкурс та тӑвас ӗмӗтсем пулчӗҫ, анчах та пурне те туса ҫитереймерӗмӗр. Ҫитес ҫул тепӗр конкурс йӗркелесе ярасшӑн. Остер хулине кайса килтӗмӗр. Кӑна эп тахҫанах ӗмӗтленскер, ҫак ӗмӗт тулнишӗн ҫав тери савӑнатӑп. Чи пысӑк парне вырӑнне йышӑнатӑп 10 ҫул хушшинче. Музей юбилейне паллӑ тума чылай ҫын пуҫтарӑннӑ. Вӗсем пурте поэтӑмӑра сума сӑвакансем. Тухса калаҫакансем Ҫеҫпӗл Мишшин литературӑра юлнӑ пуянлӑхӗ чӑваш халӑхӗн ылтӑн ҫӳпҫинче упраннине, ҫулсем иртеҫҫӗ пулин те ентешӗмӗр яланах ҫамрӑк, вӗри чун-чӗреллӗ пулса юлнине палӑртрӗҫ. Унӑн сӑввисене епле вӑй та сӳнтерейменнине, вӗсем пурнӑҫшӑн кӗрешме вӗрентнине асӑнчӗҫ. Пӗри ӑна калать, чӑвашлӑхшӑн ҫав тери хытӑ тӑрӑшакан ҫын тет. Тепри калать, калама ҫук чаплӑ коммунист тет. Тепри калать, халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетессишӗн хытӑ тӑрӑшнӑ вӑл тет. Тӗрлӗрен ӑнлансассӑн та эпир ӑна пӗр унӑн чунлӑхне, ҫынлӑхне пӗр пек курса ҫав тери пирӗншӗн хаклӑ ҫын тесе эпир Ҫеҫпӗле юрататпӑр. Ҫеҫпӗл Мишшин сӑнарӗ пурнӑҫа пӗр вӗҫӗмсӗр юратма, телейлӗ пуласлӑха шанма вӗрентни ҫинчен поэтӑмӑр тӑванӗ Юрий Кузьмин каларӗ. Унпа вӑл тивӗҫлипех мухтанать. Ҫак музей вӑл пирӗншӗн тӑвансене пӗрле хутӑштарса тӑрать. Вот ҫавӑнта пиччесемпе, аппасемпе те хӑш-пӗр чух хӑнана ҫӳреме вӑхӑт ҫук, а музея чӗнсессӗн килетпӗр те пурте пӗри тӗл пулатпӑр, калаҫатпӑр. Уява килнӗ хӑнасем поэт сӑввисене чуна тивмелле вуларӗҫ. Шупашкарти 3-мӗш лицейри 7-мӗш класс ачисем вара ҫӗршыва юратма Ҫеҫпӗл Мишшинчен ырӑ тӗслӗх илме тупа турӗҫ, чӑвашла юрӑсем шӑрантарчӗҫ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика. Филипп Лукин ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ мероприятисем малалла пыраҫҫӗ. Пултарулӑх каҫӗнче паллӑ композиторӑн юррисем шӑранчӗҫ. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ Филипп Лукин пуян еткерлӗх хӑварнӑ. 800 ытла юрӑ парнеленӗ вӑл. Ахальтен мар вӑл СССР патшалӑх премийӗн лауреачӗ, Раҫҫей халӑх артисчӗ, Чӑваш тата Дагестан республикисен искусствисен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Шупашкарӑн хисеплӗ гражданинӗ. Унӑн тухрӑм эпӗ Атӑл хӗррине, уҫланкӑри палан, ункӑ шывӗ юррисене такам та пӗлет. Паллӑ композитор ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалласа республикӑра сахал мар мероприяти йӗркелерӗҫ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнчи уяв та асра юлмалла иртрӗ. Тухса калаҫакансем пултаруллӑ ентешпе мухтаннине, мӑнаҫланнине, унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе ят-сумӗ ҫитӗнекен ӑрӑва пӗчӗклех тӑван ене юратма, упрама вӗрентнине каларӗҫ. Кама вӗрентнӗ вӑл, кампа пӗрле ӗҫленӗ вӑл. Ҫав ҫынсем пурте ӑна ырӑпа асӑнаҫҫӗ, чунтан, чӗререн тав тӑваҫҫӗ, мухтаҫҫӗ. Филипп Лукин хӑйӗн пурнӑҫне халӑха халалланӑ. Вӑйне шеллемесӗр ӗҫленӗ вӑл. Унӑн ӑсталӑхне ют ҫӗршывсенче те пысӑка хурса хакланӑ. Ентешӗмӗр ӗҫӗсем ҫамрӑк композиторсене малашлӑхра пулӑшса пырӗҫ. Юррисем вара халӑх асӗнче ӗмӗр-ӗмӗр упранӗҫ. Олеся Русакова, Зоя Яковлева, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.